Miks ma ehitasin põhumaja? Esiteks võib-olla selleks, et materjal on huvitav, keskkonna säästlik, soodne ja maja on soe. Põhumaja sarnasus tavamajaga on see, et ta on üsna sarnane. Maja ehitatakse samamoodi, seinad üles, katus peale ja siseviimistus. Aga soojustusmaterjal on enamus seinast, mis tähendab, et seinad on väga soojad. Põhumaja ehitus käib selliselt, et vundament on nagu tavamajagi, aga seinad taotakse siis põhupakkidest, mis tulevad otse põllu pealt või siis on juba aastakese küünjal seisnud. Pressitakse nad üle natuke, et oleks tugevad pakid, kui loomadele vaja on ja laotaksegi seina. Variant on laduda nad kas karkassi, puitkarkassi vahele, siis ta jääb nagu puitkarkass maja, lihtsalt soojustuse osa on oluliselt suurem. Või siis laotakse ilma karkassita. Paljudes kohtades maailmas tehakse niimoodi. Põhuseintele käib nii sisse kui välja looduslik krohv, mis milleks võib olla meie kliimas siis savikrohv või lubikrohv. Krohv hoiab pakki kuiva ja niiskuse sisalduse madala. Krohv on nii seina elementiks kui ka kaitseks pakkile. Nii et ilma krohvita põhumaja vastu ei pea, aga krohviga muututa siis õigeks majaks. Ehitusele puhul põhumajal tavaliselt kasutatakse palju vabatahtlikke ja sõpru, sest see protsess ise on ka põnev ja ehitamine on lõbus. Üksi ehitada ei ole nii lihtne, kuigi saab hakkama, nii et ei vaja suuri ehitussalaseid teadmisi. Küll aga võiks mõni asjatundi olla koha peal, kui läheb ehituseks, kes on ennem vähemalt ehitanud või asjaga tutvust teinud. Põhumaja nagu iga teine maja võib ehitada terve elu, aga samas seinte püsti panemine sellisel keskmisel, ütleme, 100 ruutmeetrisel hoonel võib võtta kuni 3 päeva. Et see on päris kiire, aga ülejäänud maja ehitus muidugi võtab oma aja, nii et krohvimine, krohvi kuivamine, katusepanek ja kõik muu. Tore on see, et põhumaja ehitusel saab kasutada kohalike materjale, nii põhku naabertaluniku käest kui ka savi võib-olla su enda kinnistut. Nii et kõik kohalik materjal, väike transportikulu, väike peidetud energia materjali sees ja tulemus on soe ja kaua püsib. Vanimad põhumajad on hetkel üle 100 aasta, vanad. Eestis on põhuga ehitatud maju umbes 40.